Tama baba, tama baba. Khajuo surang yakung gugura. Hey everyone, good morning, phung kaham. Welcome back to my channel. Another new vlog, another new day. Time हो रहा है 10:31, तो फिर good morning ही हुई ना। अभी तो नहीं होता, सुबह जल्दी उठ गई था और काम भी कर लिया और सब कुछ कर लिया। आज कल बताया था कुछ सरप्राइज है आप लोगों के लिए, वो सरप्राइज क्या है? आज जेरुसा का बर्थडे है, 9 अक्टूबर, 9 अक्टूबर में जेरुसा का birthday. Birthday. Wish khaidi, wish khaidi. Wish करो, अच्छी अच्छी विश करो मेरे लिए। Ai ni nana gift rwphai. Tamo bo rwphai de. Ai ni nana gift rwphai mani. Gamni hirphai ble ojon dong no. Ai ojon dong no. Pen, pen, pen. Pen bai gamni si gift rwphai ble. Ojon dong no. Pen. Kana si mai kata. Tamo khaine. Gamni ta, gamni. तो फिर आज का ब्लॉग होगा birthday blog, कैसे कैसे जाता है आज का दिन देखते रहिए। और ये लड़कियां तो रेडी हो गई, दूसरी ये रही, मुंह छुपा लिया। Pe, pe phunukgo bini pe, pe, pe naidi bini pe. Wa, bwkhanai rok bwswk bai khe otirokto sanai khe mar kharap wngya bai khe bwkhanai rok. Pe kwtal phunukha pe. Twi tukuya kuya le. Aswk de, aswk de. Aswk de, aswk de phunuk de, aswk de. Aswk de. Aswk de phunuk de. Bahai. Bahai ma tong. Ei. Yana hanai seler monster phainai. Ni birthday ni nwng bahai ma tong. Ha? Birthday. Pe. Ano sumnai nang bang sumnai. Oh, sai ni dak thuruk pai hurmani. Samno sumnai. तो फिर आगे मिलेंगी, आगे भी ऐसे ही देखते रहिए आज का दिन कैसा जाता है। Ne dang. Boro swba phainai. Boro swba phainai, monster bai khe phainai. Hai khai gede. Khai gede. Monster phainai. Nini da birthday tini. Nini birthday. Nini da happy birthday. Pipo, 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 pipo. Ma. Bwkha light pen. Oh, sajak baiya koi ko. Bai kotor rok. Buli buli chumjak. Bro tini. Tama baba, tama baba kwrwi nai tiri, ano rwdi tiri. Ano rwdi tiri. Tiri ano rwdi. Makeup khaitong, makeup. Janla naharwi. Thangkha so thangmani. O, tiri thangnai. Thangkha, thangkha. Udao. Chakhwi, muya chakhwi. Laiphang riwi tam tam. और क्या? दाल। और क्या ये? Aya. Aya. To bahan. Ye, liar bahan. No surprise hinwi samani kokrok khnama bai tei thangnai clip rok phunukma bai norok kisa misa uansuk khna kotor rok khe khainai hinwi amtwi haiya. Nukhung surima panda khlaiwi Kaitorno hambai riwi cake simi no ranai amtwi se uansukmani mairok charwnai hinwi uansukya. Haiphano mai charwlaisinai hinwi se mai charwlaimani last minute. thangnai vlog naikha hinkhe saimannai chwng Longtrai Park thanglaimani adino hatai kaui himwi thangmani bagwi jakung saka hinkhe bamani bagwi tini khe malis khlai rikha tei khe borok khe mai mui rok bagwi charwi tongkha hinkhe ang tei vlog khlai manliya, amoni bagwi malai manliya, malis khlai paikha hinkhe jani jani logorwi tibnai tongkha hinkhe tini ni vlog khe aswk nangkha bwskango teisa malai laiano.